Gorí no zano de híyan de ekkán óigiyoi, gorí goijjó de goijjó, gorí ore koumore dhor, ze koumottí ummi tuddá bekar. Asé alhamdulillah. Lekin tuáñrare gorí faribó de héçe no, tuáñrar decór baár kule ekkán tuáñrallá honó ekkán statement tuli ore hone ki ítarare ninda zanaibó de héndilla manúic ó dahá no zar. No goríbo de. Báfite báfite foór façi zaiboi. Maincé hoó de no, giçilla kúlte kúlte, gañth kúlte kúlte foór, báfite báfite foór façi zaiboi. Mamela fúra zaiboi goi. Fúraiya mikká óile, thánda mikká óile, hé sular mazé tuáñrallá ekkán statement tulibó de, yián endilla óiye. Buzí sai. Yá tuáñra dui sair doc zon mori giyó goi, ar hoó zonoré nimai tuli félaiye. Buzí faron né? Te eccí sínoré tuáñra gom gorí báfiyóre, hár ki ham goríbar agottí international field or mazé ham keéngorí goró hoódde cis yián maincé gorédde hín tuli cíko. Yián faida faiba de híyan mazé. Maincé gorédde hín tuli cíko, faida híyot faiba de. Eçé faida no faiba. Etokkón faida óibar nái honó mikkátti. Óibar nái. Baki aijjó tuáñrar átor mazé mobail zudi asé de óile, lou no tuilló, louwor video dhak gorí do. Zora asé dahái faribá de louwor video. 5 sekend, 10 sekend duk faiyé de yián. Bakigín uzora. Har hotá hone fúner, yiáno golot. Har hotá hone fúner no. Duwa sairgwá manúic muúntu aiyó, engoró, engoró. Híno beçiyain edde fuain. Beçiyain edde fuain. No? Edde durot asó, onora sai faro de óile, golot ói giyé de yián hono abbar aní no faribá. Koumor ummite hono abbar rakí no faribá, raibar nái eçé. Zindi bosór tuáñrare ítar koumottú kessú modot faiyé de óile no táibo, hatta añí udda. Ki diyum eçé, añí udda gulam. Añí taré ki diyum? Zará tor mazé dibar kessú, goríbar kessú asé, íte sorkari fulic fiyadar dóil. Bormar mazé fulic de hoóibar, agagura mari filing no soór né tuáñra. Bekkún mari taré gilé goi. Gundha, candha, bodmac beggún daile goi, gilé goi. Beggún burai gorí, zulumi gorí. Etokkón mazé fulic aiyóre lekíbolla aibó de. Kiyá tarár yó héçe giya asé. Taráró. Tui zan di no faras. Zulum hár de íte zulum hók goi, tui íkka fiddi ták, zan torgán no zafán. Íte gilé goi tui zais. Tarattú asé incis. Ótfai na. Étalla fulicor muúntu zulum goillé udda hunikiyóre hunikiyé kessú no hoó de no ni. Toi, étalla tuáñrar fiçe uore zulum óibo de, to tuáñrare hunikiyé basai no faribó zulum ór, hailla boro óibo, aij raitto óibo, tuáñra yíanoré gom gorí careful. Time to time, zara, zara, time to time, time to time. Tuáñrar video uggwá Instagram ot, Twitter ot, ar de asé YouTube ot, Facebook ot, hono mikká uggwá video neille en hoile, in homera tok lok hoile sibi dóri roi. Bada gori dóri félaiye. Hín loiyóre sanction mamela solibo de. Intu loi zaiyóre gañth bara di donor mazé uite nam tuaibo hone Rohingya ze asé, nam tuaibo, India mazé mamela ekkán asé de, yián ettor goijjé, en goijjé, on goijjé, en goijjé, case goijjé, yián ai goijjé de, on goijjé de. Íte nam edde thiañ loi, ijjot loiyóre híte lori no faribo. Ítar organization or ijjot zaibo goi. Tuáñra ze duk for, e dukkor point hono híte na dóri faribo, íte na lori faribo. Ula no lagai gurur dólite. Mane, kiyá? Aijjó hono tuáñrar hunikiye ekkán, tuáñra ekkán acá goródde ba añárar ARU r mazé do en hoddé óibo, ARU r mazé chairman óiye né no hoó zani, koumor muúntu aijjó no aiyé. Te ere giya hono tulibo? Ki? Statement hono tulibo? Chairman óile tuli faribo ítara. Hom az kom aijja no tulile dui sair fañs din baade óileó tuli faribo. Aijjar hotá tinguli maro. Dui sair fañs din baade óileó tuli faribo. Tuáñra furai turai zai baade. Lekin chairman no táile hono tulibo? Edin meeting ot goi hoi de fúnnilam, baki yián hoi nari. Allaye zodi toufik dile koumolla bála óile ki óibo deri. Baki raha zouk. Ar héndilla oinno oinno organization ókkole tuáñra dak no lo. Há, tuáñralla kessú de asé tuáñrar video inor zoriya kessú de asé ham óibo. Buzó né? Bo tuáñrar video inor zoriya kessú ham óibo. Ki? YouTube solibo, Facebook follow óibo, yián mamela yián loi hone ki hone mikká gele hintu kessú en óibo, hen óibo, mamela yián loiyóre duñrile hintu kessú hotábattá ókkol. Ín óibo. Bal uán no óibo.